Those who have joined me right now, very good morning to all of you. Students, yesterday I had given you the assignment, है ना? और अभी जैसे मैं डिस्कस कर रही थी आपके साथ कि the assignment which was given to you was given in the snap work. क्लास के शुरू में मैंने ये बताया था कल कि आपको असाइनमेंट मिलेंगे स्नैप वर्क में एंड यू हैव टू सबमिट योर असाइनमेंट इन द स्नैप ओनली. ओके, बट वेरी हॉरिफाइंग रिजल्ट. Out of 43 students, 42 students, only 15 or 16 have seen the assignment, and out of those 15, 16, 12 have submitted. बच्चे, ये आपके रिहर्सल्स थे. दिस वाज योर मॉक ड्रिल. ये आपका मॉक ड्रिल था, यानी एक रिहर्सल था फॉर एनुअल एग्जामिनेशन. अगर आप असाइनमेंट कॉपी में बना रहे हैं तो पोस्ट जरूर करें, बिकॉज एनुअल एग्जामिनेशन में आपको फुल डे का टाइम नहीं मिलेगा. यू बी गेटिंग ओनली 3 hours टाइम एंड यू हैव टू पोस्ट विद इन दैट स्टिपुलेटेड टाइम. If you don't post your answer in the stipulated time, your answer sheet shall not be checked or answer sheet shall not be submitted. उसके बाद सबमिट नहीं होगा. याद है हाफ ईयरली में आप लोगों के लेट हो जाते थे या ऑटो सबमिशंस के प्रॉब्लम्स आ रहे थे. जस्ट बिकॉज ऑफ इट ये प्लेटफॉर्म दिया गया आपको कि आप पिक को बनाए, आप कॉपी में लिखे एंड यू सबमिट द पिक. ओके, आज मैं आपको कुछ जो असाइनमेंट दूंगी उसमें एमसीक्यूज होंगे, बिकॉज यू नो व्हाट इज द फॉर्मेट फॉर एनुअल एग्जामिनेशन. यू विल बी गेटिंग 10 क्वेश्चंस एमसीक्यू, 10 शॉर्ट आंसर्स एंड 2 लॉन्ग आंसर्स टाइप लाइक दैट, है ना? तो आप जब आंसर शीट्स बनाएंगे तो अपना नाम, क्लास, रोल नंबर जैसे हम लिखते हैं वैसे लिखेंगे. ठीक है? यू विल राइट योर नेम, क्लास, roll, subject, and then the date. It should be written like this, okay? In one serial at the corner of your answer sheet. Name, class, section, roll, subject, and date. And after that, you start writing the MCQs or whatever the question is being done. ध्यान रहे इस चीज का. Just keep it in your mind कि आपको आंसर शीट लिखने के पहले बहुत ध्यान से पहले उसको साफ साफ लिख लेना है. And answers which you are giving, that should be correct. Okay? One का आंसर 2 में नहीं, 2 का आंसर 3 में नहीं. यहाँ आपको कोई बताने वाला नहीं है. You yourself have to guide yourself. तो उसके बाद मान लें एमसीक्यू शुरू किया हम लोगों ने. ओके, एक मिनट, एक बच्चे को मैं अनम्यूट करती हूँ. लेट मी सी वेदर you can hear me or not. अक्षत, आवाज आ रही है properly? Yes, ma'am. चलो, इसके बाद मान लें फर्स्ट क्वेश्चन इज द मार्जिन. The first question is MCQ. Okay, so give the title MCQ and write A, first one. पहले मान ले first, या फिर whatever, ये अगर one है तो ये one. And you have to write the correct option. That's all. No need to write a complete question. Only write the correct option. But that should be clear. मान ले first option, first question is, which vitamin is needed for the good eyesight? Or with the which vitamin provides healthy eyesight, is needed for the healthy eyesight? If it is vitamin A, then you will write vitamin A. And you come to shift to next question like this. Okay, तो मैंने आपको बताया आपके आंसर शीट ऐसे ही होने चाहिए. आज हम एमसीक्यू ही देंगे आपको. 10 एमसीक्यू भेजेंगे असाइनमेंट में. यू विल बी सेंडिंग द आंसर लाइक दिस ओनली. ओके, हो जाएगा? अक्षर, कैन यू हियर मी? एम आई ऑडिबल? हो जाएगा ना? Yes, ma'am. तो ऐसे ही होंगे. चलो, Yes, अभी हम लोग आज रिवीजन करने वाले थे लेसन 7 का एंड 9 का, है ना? वी वर सपोज टू डू रिवीजन ऑफ लेसन 7 एंड 9. है आपकी अनिद्या? आर यू प्रिपेयर्ड फॉर योर एग्जाम टेस्ट रिवीजन? Yes, ma'am. I am prepared. Good. Okay. So all of you all set for the final revision. आज हम लोग 7 और 9 का final revision करेंगे. And tomorrow we'll be doing the revision of lesson 6, 5 and 6. Okay? Chalo. Unmute yourself, mute yourself, those who are unmuted, and keep your hands down. Haath niche, lower your hands. I'm going to share my screen with you people. ध्यान रहे, sharing of screen है, no annotations. Okay?
अभी किसी ने अभी तक अनम्यूट नहीं किया, अपने आप म्यूट नहीं किया है, शायद ये अक्षत है, अनम्यूट करो अपने आप, म्यूट करो, सॉरी, ओके, चल, फर्स्ट क्वेश्चन फ्रॉम लेसन 7, state the main role of protein in our body, of our body. चार बच्चों ने हाथ, अमन कुमार, शुरू हो गया, क्षितिज, गुड, वेरी गुड, just a minute. क्लास 3 के बच्चों से भी क्लासेस लिया जाता है, बट क्लास 3 के बच्चे आप लोगों की तरह ऐसे बिहेव नहीं करते. See, somebody is again doing this. Okay, Ayush 4A, unmute yourself. State the main role of protein for our body. Proteins help our body to go and repair the worn out tissues. Okay, next, mute karo. Utsav Rathore, name two food items obtained by animals that are good sources of protein. Milk and egg. How many times you have been asked to not to give answer like this? Milk and egg. What is milk and egg? Can you repeat the answer, please, Utsav? Milk and egg are two main sources of protein obtained from animals that are good sources of protein. Okay, milk and protein are the two sources, two food items obtained from animals that are good sources of protein. Okay, next. Satyam Jha, name two minerals that are required for healthy bones and teeth. Satyam, unmute yourself. Yes, ma'am. Two minerals that are required for healthy bones and teeth. Also mention a good food source that contains 2 minute data required for healthy positive milk and phosphorus. Milk is the one source which contains those nutrients, minerals, and phosphorus. Mute yourself. The two minerals that are required for healthy bones and teeth are calcium and phosphorus. A good food source that contains both of them is milk. Kaushiki, why vitamins Yes, and ma'am. minerals are called? Why are vitamins and minerals called protective food? Vitamins and minerals are the nutrients which protect our body from diseases and keep us healthy. Foods that contains vitamin and mineral are called protective food. Okay, vitamins and minerals are the nutrients which protect our body from falling ill, keep us healthy, and this is the reason the foodstuff containing vitamins and minerals are called protective food. Good. Suryansh Kumar 4E, Kaushiki, mute yourself. What are nutrients and why are they necessary for our body? Bolo. Suryansh, what are nutrients and why are they necessary for our body? वेरी गुड सूर्यांश, आपको ये बोला हुआ था, है ना? आराध्या वर्मा, अनम्यूट करो. आराध्या वर्मा. Ma'am, nutrients are like substance present in the body. They are necessary because they provide us energy, help us grow, keep us healthy, diseases free and strong. आराध्या. आराध्या वर्मा. Yes, आराध्या ma'am. वर्मा, कल आप क्लास की पहली क्लास छोड़ दिए थे. What, ma'am? कल आपने क्लास खत्म होने की पहली क्लास छोड़ दिया था. Yes, ma'am. क्यों? मैम उस टाइम मैम ट्रैवल कर रही थी मैम. सिर्फ अटेंडेंस के लिए क्लास नहीं किया जाता.
Because when I asked you the question, you were not there in the class. नो मैम, फिर मैं मैम कल वाला वीडियो भी देखी थी मैम, फिर बैठ के मैम. तो आपने देखा ना कि मैं आपको ढूंढ रही थी उसमें. यस मैम. So was it good? नो मैम. Don't make it a habit, okay? Okay, yes, Aradhya, you have given the right answer. Nutrients are the substance within the foodstuff which are required for the health, and they're necessary for our body because they give us energy, they keep our body, help us to grow, they keep our body disease free, and also provides the basic things which are needed for our body to grow. Okay, next, Ayush Kumar 4E. Why should we eat a balanced diet? We should eat a balanced diet because it contains all the nutrients in right pro क्या था right right proportion. Right proportion क्या होता है? It is right proportion. Aditya Kumar Mishra, give this answer. Why should we eat a balanced diet? Aditya Kumar Mishra. बाकी आयुष अपने आप को म्यूट करो. Aditya Kumar Mishra, are you there? Aditya Kumar Mishra, unmute yourself. ये भी कहीं ट्रैवलिंग ही कर रहे हैं मुझे लग रहा है, बिकॉज हाथ में मोबाइल लेके वो आगे बढ़े जा रहे हैं. सत्यम सिंह, अनम्यूट योरसेल्फ. Yes, ma'am. बोलो, why should we eat a balanced diet? आपकी आवाज नहीं आ रही है सत्यम. The sound is not coming. Yes, ma'am. बोलो. Can you repeat the Question is, why should you eat a balanced diet? We should eat a balanced diet because it contains all the nutrients in right proportion. Proportion. Yes, We ma'am. should eat a balanced diet because it contains all the nutrients necessary for our life, for our existence in right proportion. Yes, right. Next, Aradhya Kumari 4E. Mute yourself, Satyam. Why is it advisable to eat food items like whole fruits, salads, and whole grains? Aradhya Kumari 4E. आपने अनम्यूट नहीं किया अभी तक. Very good. Ujjwal, unmute करो. Yes, ma'am. बोलो. Why is it advisable to eat food items like whole fruits, salads, and whole grains? Ujjwal, did you get the question? Advisable. These eight as drugging. Ma'am. फिर से बोलो answer. It is advisable Advisable. It is advisable to eat food. It is advisable to eat food items like whole fruits, salads, and whole grains because these aid as rugged. Rugged contains fiber present in the food. This helps them to. क्या है? कोई ट्रेन पकड़ ली हो क्या? Roughage contains fiber present in the food. It helps us to get rid of undigested food. Okay. यहाँ पे अदिति दिख रही है मुझे. कुमारी अदिति, unmute करो. Yes, ma'am. I just want the answer again from you. The same question. Why is it advisable to eat food items like whole fruits, salads, and whole grains? It is हमने तो जब advisable. वीडियो ऑन करो. हाँ बोलो. It is advisable to eat whole fruits, salads, and whole grains because this act as roughage contains fiber to get rid of undigested food. It is advisable to eat whole fruits, salads, and whole grains because it contains roughage, which has fiber in it,
which helps to get rid of undigested food and also helps to avoid overeating. Amrit Oja, अपना वीडियो ऑन करे प्लीज. आपको इनविटेशन रोज देना पड़ता है वीडियो के लिए, जो कि एकदम सही नहीं है. Amrit, where have you gone? Very good. He has left the class. Good. Aditi, अपना वीडियो ऑफ करो, अपना ऑडियो ऑफ करो, म्यूट करो अपने आप. वंशिका शर्मा, unmute yourself. वंशिका, वंशिका अनम्यूट करो. आपने फिर म्यूट कर लिया, अनम्यूट करो. Yes, ma'am. Yes, ma'am. चलो. Why do we say that water is essential for proper functioning of our body? Water helps in the digestion of food and also helps in taking out the waste materials from our body. Water is essential. Okay, chalo. Pratik Mishra, did you hear what she said? Pratik Mishra, did you hear what she said? Pratik, unmute करो. कुछ बच्चे या तो सुन के नहीं सुनते हैं, नेट इश्यूज तो नहीं इतना हो सकता है, चलो कोई बात नहीं. यूसुफ इमाम, आपको आवाज सुनाई दी जो वंशिका ने कहा? चलो तो जवाब दो फिर से मुझे. Why do we say that water is essential for proper functioning of our body? Very, very, very important question. Why do we say that water is essential for proper functioning of our body? Yusuf, do you have you learned the question answers? No. Very good. ये तो अच्छी बात है. मैम ने कहा था पढ़ने के लिए? पढ़ना कहाँ जरूरी है? अमृत ओझा, अनम्यूट करो. Yes, ma'am. Why do we say that water is essential for proper functioning of our body? Water is essential for proper functioning of our body because it helps us to digest the food properly. And Anidya, give this answer. Anidya, give this answer. Yes, ma'am. Give this answer. Why do we say? Water is essential for our body to function properly because it helps our body in digestion of food and absorption of nutrients. It also helps us to throw our wastage from our body. Anusha Srivastav. Anusha, unmute karo. Anusha Srivastav, unmute yourself. Okay, सिर्फ attendance के लिए कुछ बच्चे जो पूछते हैं. शौर्य कुमार सोनी, अनम्यूट करो. Sorry. शौर्य कुमार सोनी. शौर्य कुमार सोनी. Yes, ma'am. बोलो. उद्धव, अनम्यूट करोगे अपने आप को. शौर्य. Old people need less of protein, less of carbohydrate and fat than young children. Justify the statement. Old people need of less carbohydrate, fat, and carbohydrate because it less of active from the younger children. Uddhav Chokri. Uddhav. Yes, ma'am. Answer the Yes, question. ma'am. Answer the question. Same question. Old people need less of carbohydrate, fat, and Protein. fat and Protein. minerals because it less of active than the younger children. Okay. Old people need less of protein, carbohydrate, fat, and carbohydrate and protein because they are less active than the young children. So they need their physical activity is
limited, so they need less of these nutrients. Okay, next, lesson 9. अनुषा श्रीवास्तव, मैंने आपको अनम्यूट किया, आप 2 बार में भी एक बार भी अनम्यूट नहीं हुई. अनम्यूट कीजिए अपने आप को. अनुषा, अनम्यूट करो. आप अनम्यूट क्यों नहीं करते अपने आप को? टू मेथड्स ऑफ प्यूरिफिकेशन ऑफ वाटर. सी, अपने आप को म्यूट कर ली फिर से लड़की. अनुषा, अनम्यूट करो. Anusha Srivastava, why aren't you unmuting yourself? Anusha Srivastava. अनम्यूट कीजिए, मैं आपको यहां से अनम्यूट का ऑप्शन दे रही हूं. अंशुमान नायक, लीव इट. अंशुमान नायक बोलो. अनुषा श्रीवास्तवा को हमेशा प्रॉब्लम होता है. अभी नहीं, इस बच्चे, ये बच्चे आप अनम्यूट करती है. ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन टू यू. Two methods of purification of water. Full. The two methods of purification of water is by boiling the water, Okay. by added 2 spoons of kerosene into the water. Are by adding 2 spoons of kerosene of water, you will make the water purified. क्या हो गया? अक्षत बोलो. कोई अनम्यूटेड है? अपने आप को म्यूट करो. Two methods of purification of water are boiling and filtration. Okay, we have studied 3 methods. आपको 2 मेथड बोलना है. 2 methods of purification of water is boiling, filtration or chlorination. Okay, next. What is chlorination? What is chlorination? What is chlorination? Who will say? श्रेयस, अनम्यूट करो, वीडियो ऑन करो. श्रेयस, अनम्यूट करके वीडियो ऑन करो. Yes, ma'am. What is chlorination? How does it purify water? Chlorination is the method of cleaning water by adding देखो, हमेशा ध्यान रखना, क्लीन नहीं बोलना है. क्लीन नहीं बोलना है. It is the method of purification of water. Purify कर रहे हैं हम. बोलो. chlorination is the method of purification of water by adding small amount of chlorine grains in it. Okay. How does it purify water? How does it purify water? Okay, very good. एक क्वेश्चन आधा दिया और अपने आप को म्यूट कर लिया. This is the main problem with you people. अनिकेत, आदर्श, आप अनम्यूटेड हैं, मुझे जवाब दीजिए. अनिकेत, can you hear me? मैक्सिमम बच्चों ने अपना वीडियो ऑफ किया हुआ है. कार्तिक सिन्हा, अनम्यूट करो. What is chlorination and how does it purify water? Chlorination process. Chlorination is the process of This is a small amount of chlorine added to the water. By this method, water is being purified. Germs get. Chlorination is the method of purifying water. By this method, small amount of chlorine or tablet of chlorine is added into water. This kills the germs present in water. बच्चे लोग, सारे बच्चे इस चीज को ध्यान से सुने. हम वाटर को प्यूरिफाई 2 तरह से करते हैं. Either by killing the germs. हमारा पानी गंदा होता है 2 ही तरह से. अगर उसमें germs हो तो, अगर उसमें dust and dirt हो तो हम प्यूरिफाई कैसे कर सकते हैं?
उनके डस्ट को हटा के, उसके डर्ट को हटा के और उनके जर्म्स को मार के, है ना। तो मेथड ऑफ प्यूरिफिकेशन ऑफ वाटर में या तो पहले डस्ट की बात करेंगे, जिससे डस्ट हट जाए, डर्ट हट जाए, या फिर हम बात करेंगे जर्म्स ऑफ किलिंग ऑफ जर्म्स की। तो किलिंग ऑफ जर्म्स होता है क्लोरीनेशन में। व्हाट हैपेंस, small amount of small tablets of chlorine are being added into water, और ये क्या करता है, जर्म्स को मारता है। ओके, नेक्स्ट, why is the traditional method of filtration not completely sufficient for before drinking or for drinking water? Why the traditional method of filtration is not completely sufficient for making the water fit for drinking? रोशनी कुमारी, अनम्यूट करो, जवाब दो। रोशनी, 4C, अनम्यूट कीजिए पहले। Yes, ma'am. Why is the traditional method of filtration not completely sufficient for making the water fit for drinking? बोलो। Ma'am, the traditional method of filtration not completely sufficient for making water fit for drinking, because filtration only kill the germ present in only kill the dust present in water. Germ present in water are not killed. We don't kill the dust, we don't kill the dirt, we remove the dirt. Okay, yes, you have given the right answer. The traditional method of filtration is not completely sufficient for making the water fit for drinking, because by this method only the dust and the dirt is removed, not the germs being killed. Okay, Anusha, you are again here. मैं फिर से तुमसे पूछ रही हूँ, अनम्यूट करो और जवाब दो। Yes, ma'am. Where were you when I was asking question? मैम, एक फोन आ जा रहा था बार बार। बेटा जब क्लास हो तो उस फोन में फोन करे ही नहीं आप लोग, ये अच्छी बात नहीं है कि पूरी रिकॉर्डिंग में अनुषा अनुषा आता रहे, है ना। ओके, why should we not allow water to stagnate near our house? बोलो, why should we not allow water to stagnate near our house? बोलो। We should not allow water to stagnate around our house because it spread diseases like malaria, dengue, jaundice, etc. तो मुझे वो पानी ही करेगा, डिजीज स्प्रेड करेगा। वो पानी ही डिजीज स्प्रेड करेगा बेटा। Ma'am, if this question is of 5 marks, becomes beta, listen to me. If this question is of 5 marks, you'll be getting only 2 marks because आप उसके right approach तक नहीं जा पा रहे हैं. You're not giving a right answer. Answer may be correct in some way or the other, but the main answer is missing. Arohi Ranjan, will you give this answer? Why should we not allow water to stagnate near our house? Arohi, unmute करो. बोलो. कल भी मैंने आपसे एक क्वेश्चन पूछा, you were not able to answer it. आज भी पूछ रही हूँ, again you are not answering it. Arohi, do you want to get a good marks in examination? Are you getting yourself prepared for it? No. कोई preparation नहीं कर रहे हैं आप. Nandini, would you like to give this answer? Nandini? चलो, Ayusha, do you want to give this answer? Complete करना चाहती हो? Yes, ma'am. बोलो. We should not allow water to stand around our house because it can become the breeding place of mosquitoes and fly that can spread diseases like dengue, malaria, jaundice, etc. Right answer. This is what I wanted from you. यही क्वेश्चन का आंसर मुझे चाहिए था. हम डायरेक्टली नहीं कह सकते कि डिजीज फैलाता. क्यों फैलाएगा भाई? पानी देने से डिजीज थोड़ी फैलता है. So you must give it the exact cause of it. We should not allow water to stagnate near our house because it becomes a breeding place of mosquitoes and flies, which causes diseases like malaria, dengue, etc. Right answer. Okay.
Boys and girls, we are running short of time. I have seen right now we are running short of time. We have got only 2 minutes time left with us. सारे बच्चों को बता दें, कृष्ण मौली से मैंने आज क्वेश्चन नहीं पूछा है, कल हम पूछेंगे, लेकिन फिर भी एक क्वेश्चन का जवाब आप दे सकते हैं. Why is traditional method of filtration not completely sufficient for making the water fit for drinking? Grishan. Traditional method of filtration is not sufficient for making water fit for drinking because it removes the dust and suspended particles from the water but cannot remove germs from the water. कैन अब्दुल्ला, क्या ये आंसर सही है? क्या ये आंसर सही है? No, ma'am. क्या होगा फिर? बोलो. Traditional method of filtration not sufficient for making water safe because it only removes the dust and germs and not kill the germs present in the water. Okay, Girshan Mauli ने भी same answer दिया था, शायद आपने उसके आंसर सुना ही नहीं. Yes, he has given the right answer. Girshan, you have also given the right answer. Shubham Kumar, unmute yourself. 4A, Shubham Kumar, unmute yourself. Last question to you. Yes, sir. What is chlorination and how is it useful? Chlorination is a process of purifying water. In this process, some amount of chlorine is added to the water. This kills the germs and removes the dust present in the water. It removes the germs as dust also. अच्छा, मुझे तो इसका आइडिया नहीं था. मुझे तो पता था कि क्लोरीनेशन ओनली जर्म्स को मारता है, रिमूव तो कुछ भी नहीं करता. क्यों आने दिया? क्लोरीनेशन क्या करता है? It only kills the germs. Boys and girls, tomorrow's class shall be my last class for this session. कल हमारा last class होगा, उसके बाद आपके एग्जाम शुरू हो जाएंगे. इसके बाद हम ऑनलाइन तो नहीं मिलेंगे, हम एग्जाम्स के दौरान आपके साथ मिलेंगे. बट इस दौरान आपको कोई भी दिक्कतें हो, यू फाइंड एनी प्रॉब्लम, यू आर फ्री टू टॉक टू मी. आप मुझसे बात करें, बात ये करें और डिस्कस करें. मीनवाइल कल का जो क्वेश्चन होगा हम लोग 5 और 6 पे स्ट्रेस देंगे, बट हम सारे क्वेश्चन का रिवीजन करेंगे. ओके, 5, 6, 7 and 9. So all the best for your coming examination and tomorrow's. आज असाइनमेंट के लिए तैयार रहे. अनिद्या wants to ask something. हाथ उठाया, बताओ अनिद्या क्या पूछना है? चलिए बोलिए. Ma'am, I have asked that you will send today assignment. Yeah, I will be sending right now. अभी मैं 10 मिनट में आपको भेजूंगी और ये होगा MCQs. आपको मैंने अभी क्लास के शुरू में बताया था. You can see the board. आपको MCQ के आंसर सिर्फ ऐसे ही लिखने हैं. वो नंबर MCQ देखिए, नाम क्लास रोल नंबर के साथ MCQ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Okay. So all the best for examination and tomorrow's class. सारे बच्चे कल क्लास में प्रिपरेशन के साथ रहेंगे और कल मुझे किसी को थोड़ा भी गुस्सा नहीं करने के दिन मौका मिलना चाहिए, क्योंकि टुमारो हमारा तो लास्ट क्लास होगा आपके साथ. उसके बाद आपकी क्लासेस नहीं है मेरे साथ.